Ri sekala suhinganing Mawastu suka paripurna natan kajauhing dening pangila-ila. Muniwé kenatan sosot sapa kelawan wacana. Mangalaning sembah. Mangalaning sembah keri paduka. Itu sisian. Wah, enak banget. Wah, Inggih Ratu, titiang sayaga ngiring ngamah Palungguh. Iya, iya, iya. Ayo, kenapa? Iya, apa itu? Inggih, ya, ya, jagi nyusul pasuécan Ida Hyang Betari titiang satinut, satinut Ratu. Sira Ratu Ayu, Paman Cewana, iprayan apa ikana Nana. Sampai. Awas, awas, sira Hyang Batari. Wandelang kandang sarwa dening jagat. Kena, kena, kuat itu kepada sira lawan Prabu. Ah, ngomong, ngomong, sadaga, ngomong, ngiring, palungguh kira itu, ngomong. Ah, kena, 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 kuat itu sira. Ora watake mancangan pusat. Oleh, sedayu titiang sayaga, sayaga. Ngong ajak timpal-timpal ngong, sayaga ngiring ratu. Waka, waka, puas ira, Nabi. Oh, mangkin ada perikanang sedra tebaca. Waduh, lawan sira, ya. Untuk aku balik kana aku ruang ini. Ada tempat kembang sini, ya, udah. Oh, yang siwa semua. Tadi katon yang, yang. Baru berlaku sana. Wadah, aku mari kanan kidul. Wong yang Brahma Suara. Sang Hyang Mahadewa, Aswara Kerta Nugraha. Menawi katuran sira, kalian kuning. Dewa Sira. Oh, madak aku bari kanang utaran. Oh, Naraya Sira. Oh, ngajak aku mari kanang ning madya désa. Sang Hyang Siwa Suwar. Kayunganku. Jatuh bangun. Metu geni mabarabar mari kanang pasusun. Nyamin pati sira. Wong raksa. Sang Hyang Surya Kori, arep mungkur. Apa andak itu aku? Ora juga ora kabeh. Inggih. Arum, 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 palukiran. Masa solahan. Keledangin sampun pasami sida. Ada ring apa ring? Para waduan bersama. Para siswa bersama. Sepuh kita sisian. Mai, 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 mai.